taking off. Okay. Ну, это как вот мы проиграем вот эти меры. Да, сюда. И потом следующий возьмем с этого человека. Так, еще 10 секунд. И здесь 10 секунд. И потом посмотрим, что будем делать в это вот. Да, ну, сначала мы снимаем его 10 секунд. Он идет издалека. Он идет или стоит? Он идет, идет. Мы ставим стоп. Millised on siis filmi tegemise muljed? Äge. Anja. Ja, et ära tehti. Ja, et ära lõppes. Ja, ma veel selle kriitika veel pärast avaldan. Kuidas peanäitleja sobis teile? Minule. Ja. Väga hästi sobis. Kas leping tuleb ka mingi Paramount Pictures? Vaat, ma ei oska Paramount Pictures nimel rääkida, ma võin Rappin filmi puhul rääkida. Kas peaosa täitmise rolli oli väga raske? Väga. Mis tegi raskeks selle rolli? Süvenemine sinna rolli sisse minek. Kas ängi oli ka? Oi, ängi oli palju. Ja. Kuidas oli koostöö meeskonnaga? Väga hea. Nemad mul selle ängi tekitasidki. Loovushetki oli ka või ei olnud? Kogu film oli loovus. Järgmine filmi roll, mis sul on? Rõõm.